E diskushon ku ken a lubidá di inkluí renobashon di e salanan di operashon na hospital a sigui awe. Hospital a kuestioná siman pasá ku kon por a laga algu asina importante afó. Pero SOHA, instituto finansiero enkargá ku finansiamentu, diseño, konstrukshon i mantenshon di edifisio pa e siguiente 30 añanan, a sali bisa ku ta e mesun hospital a opta pa laga e parti ei afó. Eigenlijk e e OK, e operation room aki, a no ta parti di e proyecto actual. E no a tabata inclui den e proyecto original. Ku esaki e presidente di AIB Bank, e instituto ku ta manehá e proyekto di SOHA, ta aklariá e diskushon di e último dianan. E kier pa tur hende asumí nan responsabilidat den tumamentu di desishon rònt di e proyekto di renobashon i ampliashon di nos hospital. E OK, segun nan nota ku nan manda nos 6 di febrüari, ta bisa ku OK lo tin un durabilidat di mas o ménos 10 aña ainda pa loke e ta aktualmente, pasobra nan a kaba di resientemente renob'é esei. Dus esei tabata e parti ku el a ora laga por e proyekto. Si no tabata, e lo tabata parti den aanbesteding, parti di e suma total eventualmente, i e lo ta parti di e proyekto total. SOHA ya ta den un fase avansá pa keda kla ku adaptashon di e plannan den kual ta inkluí renobá e salan di operashon eksistente, hasi nan mas grandi, añadí un cath lab i ofisina pa dòkternan. Pero tur esaki ta enserá un oumento den e presupuesto ku mas o ménos 15 mion florin. Mi ta kere ku nos mester por tin diferensia di opinion unda ku un tim ta traha i respetá otro. Mi ta kere esei ta hasi e integridat di proyekto un tiki mas mihor tambe pasobra nos por ta yaka negro ku otro. Pero naturalmente mi ta kere ku mi ta sinti tur partido tin e mesun meta. Tur ke traha den direkshon di kompletá e proyekto akinan eksitosamente den un manera rasonabel tambe i di un manera den den e presupuesto. Mi ta kere esei ta algu ku nos ta keda traha komo tim. Señor Silié ta tuma kontakto djabièrnè, nos a papia ku otro i nos tin e mesun meta i el a bisa mi su interpretashon ta meskos ku di mi pasobra nos kier terminá e proyekto. Kòrda bon, den e assessment a sali for tambe mi ke bisa pa bin un un quick fix i e quick fix ei ta kuater miyon 4 miyon florin di kua den 6 luna di tempu bo tin OK operashonal manera ku e normanan ku TNO rapport a bisa. Pero verder e quick fix ei no ta solushon duradero. Aki un aña bo tin ku drech'é trobe i ora bo tin hinka un otro 15 miyon den djele i esei ora ei no no ta ta un kapitaalvernietiging esei nos no ta para pele. Pues esei mi tin ku bisa ku nos ta riba un liña e proyekto ta on target i nos ta kanando ku nele. E proyekto nobo ta kosta kuantu? E proyekto nobo ta kosta 15 miyon florin total pa loke ta e OK, e renovashon, airco, tur kos nobo den djele i esei ta loke e ta bira sumamente moderno huntu ku un cath lab. Dus esei ta e ta bira un OK sumamente moderno. Spera di haña aprobashon e luna aki ainda pa por kuminsá ku e trabounan otro luna mes i keda kla promé ku mitat di aña aki ku e salanan di operashon. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. I den kaso ku yega na un akuerdo pa e renobashon i ampliashon di salanan di operashon na hospital, e invershon total pa e proyekto den su totalidat lo bira alrededor di 270 mion florin. SOHA lo mester deliberá ainda ku gobièrnu, ku ta e instansia ku ta paga hür anualmente pa edifisionan, i si lo oumentá e hür òf lo amplia periodo di hür i hasié mas largu.